Amboamboatra tsara be tananazy ny dimboatsisy olo akefa atsika le mety makatsika so tsy mety amboary ny raha regny tanana amboatra tsara be zaka maniliny atsika ne ya tanana zaka magnano sary jamba no takana maro no misy olo avo Magatake Magatake Mangatake Mangatake rebuko Donde? Pensa que vamos lá com Magar. Latsaka taketake nisy kombato zay. Anao tsy mbola mangataka tsy ataonao hoe raha io. Za fa nivoly take nangataka take tsy naniany. Mangatake Apiani jambe Male Apianareo Allo, atsika zay tsy nanjary raha to e. Ary tegna tsy nanjary anazy izy to. Atsika andeha. Tsy nombo. Ale satrokonaro. Dia pasaka miala aketo e. Tazomina hely malao za. Na zay to tsy misy mahita aketo. Tsy mahita. Heran kurang taminazy ko pa. Anareo lama izy to Mangataka reto Arkanang tsy jamba. Arkana olo tsy manena na nangataka tahoany ka tramoly. Rafa milanky tamin'ny madamo.